Tepe orası abi, gördüğün köprünün tepesi var. Üstüne ya. Öte tarafı o ha, aynısı. Bak şu gördüğün şunlar var ya bak sağ tarafı şurada. 20 santim şurada var. 10 adım gidemiyorsun. O yolu kendinden o tomruklar bizim içeriden geldi. Yani gidemezse buraya çık ya. Su üstünde de onlar. O kanal kadar. Köprüye doğru şey yapalım. Mal gitti. Hemen orada sıkıntı var bu. Gördün mü? Sıkıntıyı. O taraflara doğru gidiyor malzeme. İnşallah buradan başka oynamaz. Dün gece saatlerinde yarım metre su vardı. Ne diyor bak? Tabii işte çok bir şey var. Kanalar gidiyor bak. Gidiyor abi. Kanal, devam, kanal. Alttan çokmuş. Bunda bir avantajı var işte. Ağaçta bir avantajı var. Oynayan şeyleri falan var. Bak büyük şeye bak nasıl bak.
Akşam burada Yok. yoktu. Bunlar yoktu burada. Bunları yukarıdan toprakla beraber söküp getirdim bunları. Gece yoktu bunlar.